Sen benim peşimden niye geliyorsun? Evet. Beni takip ediyorsun. Yavrum yolda yürüyordum. Para çektim. Adam beni bekledi karşı kaldığımda. Ondan sonra da yüzüme doğru böyle yaptı gelirken. Yani beni şaşırtıp herhalde öksürdü, şaşırtıp hani parayı almak için herhalde yaptı yavrum. Ben de polislere söyledim. Şimdi diyor ki gözüm görmüyor. Yanlış diyor. Gözüm görmüyordu. Ama suratıma doğru öksürdü. Arkamdan gelip. Hani ben de... Evet. Şey yakıldı. Özel harekatçılar.